Hello guys, good morning. So mao ni diri ang simbahan diri sa San Agustin Church diri sa Macau, China. So kahapon nagsimba og gahapon sa San Agustin Church. So mao ni diri guys, so daghan kay nanimba diri guys diri sa Macau, China. So importante kayo sa tanan nga musimba ta kay kaning adlaw guys nga Sunday. So mao ni usa ka adlaw nga igahin sa Ginoo sa tuwa. So dapat tagaangin natog priority nga musimba ta kay mao ni pinaka-importante guys nga hatagan ta og grasya sa Ginoo. Dako ang grasya sa kinabuhi guys. O hatagan ta og grabe nga grasya sa Ginoo nga gihatag sa tuwa guys kay kani guys mao na pinaka-importante nga kani si Father mipaso na guys. So mao ni Father diri sa San Agustin Church diri sa Macau, China guys. So salamat kay guys nga kitagaan dako ang grasya sa Ginoo kay mao na pinaka-importante nga more blessings mabot sa atong kinabuhi guys. So dili na po ko sa trabaho guys, dapat magampo ta sa Ginoo nga hatagan to dako ang grasya sa kinabuhi guys. Okay, thank you for watching guys. I love you so much. Happy Sunday everyone.